Ce 12 août 2026, une éclipse totale de soleil traversera le ciel. Autour de ce phénomène circulent déjà de nombreux discours qui parlent de menaces, de portes ouvertes vers les ténèbres, de dangers spirituels et parfois même la nécessité de se cacher, de se détourner de ce qui se passe réellement au-dessus de nous. Alors, dans mon cas, je ne souhaite pas nourrir cette vision du sacré. Le Soleil est notre astre vital, celui autour duquel notre Terre accomplit sa course, celui qui donne la lumière et la chaleur, qui rendent possible une immense part de la vie que nous connaissons. Lorsqu'une éclipse vient momentanément recouvrir son disque, il ne devient ni hostile ni maléfique, et encore, il n'a pas besoin d'être transformé en présage pour que cet instant conserve toute sa puissance. J'ai donc écrit une litanie de l'éclipse au soleil souverain comme une autre manière d'entrer dans ce moment avec conscience, profondeur, mystère et discernement, sans abandonner notre souveraineté au récit de peur. C'est une litanie à écouter, mais aussi à réciter avec moi pour celles et ceux qui souhaitent accueillir l'éclipse comme un instant de contemplation, de vivant, qui refuse de confondre obscurité et mal, et pour toute personne qui désire rendre au mystère sa grandeur sans avoir besoin de l'habiter de menaces. Et peut-être également pour déposer ensemble une autre parole dans le monde au moment où tant de messages anxiogènes circulent, une parole qui ne nie ni l'ombre ni l'invisible, mais qui refuse de leur attribuer systématiquement une intention hostile. Alors, si cette litanie résonne en vous, après écoute, vous pouvez la partager, la réciter le 12 août afin que d'autres voix puissent elles aussi accompagner ce passage du ciel autrement. Je vous laisse avec la litanie, belle écoute. Litanie de l'éclipse. Au soleil souverain que nul voile ne peut vaincre. Ô soleil souverain, cœur ardent de notre ciel, source visible autour de laquelle la terre accomplit sa course et vers laquelle se tournent depuis toujours les visages, les feuillages, les eaux et les corps vivants, lorsque la lune s'avancera devant ton disque et que ta clarté se retirera quelques instants de nos yeux, nous ne donnerons pas notre conscience à la peur, car nous savons que ce qui se voile n'est pas détruit, que ce qui disparaît au regard n'est pas anéanti, et qu'aucune ombre passant devant ton feu ne possède le pouvoir de l'éteindre. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Lorsque le jour changera de visage, lorsque l'étrangeté descendra sur les paysages, et que l'horizon prendra cette tonalité que nos corps reconnaissent sans pouvoir la confondre avec une autre heure, nous n'appellerons ni malédiction, ni menace, ni puissance obscure. Ce qui appartient au mouvement magnifique du ciel, nous accueillerons plutôt l'instant où la terre, la lune et toi vous inscrivez dans un même alignement et où l'univers nous rappelle avec une force immense que nous vivons au cœur d'une mécanique céleste infiniment plus vaste que les histoires dont les humains tentent parfois de la recouvrir. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que tombent les prophéties de peur qui veulent faire de ton obscurcissement une porte ouverte vers quelque royaume hostile. Que se dissolvent les paroles qui enseignent encore à craindre le ciel, à soupçonner l'ombre, à croire que l'invisible serait nécessairement menaçant dès lors qu'il échappe à notre compréhension. Que cette vieille habitude humaine de remplir l'inconnu de monstres, car le mystère n'a nul besoin de terreur pour posséder sa profondeur, et le sacré n'a nul besoin de menace pour nous saisir tout entier. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Nous refusons de confondre obscurité et mal, silence et danger, retrait et punition, passage et condamnation. Nous refusons cette pensée qui sépare le monde en territoires de lumière qu'il faudrait adorer,
les territoires d'ombre qu'il faudrait combattre, car l'ombre elle-même n'existe que parce qu'une lumière rencontre une forme. Et rien dans ce mouvement ne raconte une guerre cosmique, à moins que nous ne décidions nous-mêmes de la projeter sur ce ciel. Soleil souverain, nulle voix, le, ne défait ta lumière. Toi, dont la chaleur fait lever les sèves, gonfler les fruits, ouvrir les fleurs, et circuler la vie jusque dans les profondeurs des océans et des forêts, tu ne deviens pas notre ennemi lorsque ton visage disparaît momentanément. Ton feu ne change pas de nature, ta puissance ne s'inverse pas. Ta lumière ne se corrompt pas parce qu'une lune traverse quelques instants la ligne de notre regard. Et nous ne laisserons aucune voix transformer cette rencontre céleste en récit de châtiment. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que l'éclipse nous enseigne alors une autre connaissance, plus vaste que la peur, celle de la lumière qui continue d'exister lorsqu'elle n'est plus visible, celle de la force qui ne cesse pas d'être force lorsqu'elle cesse momentanément de se montrer, celle de la présence qui ne dépend pas de notre capacité à l'apercevoir, car combien de fois avons-nous cru que notre propre feu avait disparu alors qu'il se trouvait simplement derrière une traversée, derrière une fatigue, derrière un bouleversement, derrière tout ce qui venait momentanément s'interposer entre nos consciences et lui. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Lorsque ton disque se couvrira, que chacune et chacun puisse se souvenir que l'ombre n'est pas toujours une annonce, qu'elle n'est pas nécessairement un adversaire, qu'elle peut être simplement ce qui passe entre deux points de lumière, et que cette compréhension descende jusque dans nos vies, afin que nous cessions d'offrir un pouvoir absolu à tout ce qui nous obscurcit, car ce qui traverse notre horizon n'obtient pas pour autant le droit de régner sur sa destinée. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Nous ne chercherons pas dans l'éclipse la preuve d'un monde occulte, venu nous menacer. Nous y contemplerons l'immensité d'un cosmos dont nous faisons partie, l'élégance des trajectoires qui se rencontrent, la fragilité merveilleuse de notre point de vue terrestre, et cette vérité presque vertigineuse selon laquelle une lune, suffisamment proche de nous, peut venir masquer, depuis notre regard, une étoile incomparablement plus grande qu'elle. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que celles et ceux qui ressentent la crainte puissent la déposer sans honte, car l'obscurité soudaine touche quelque chose de profond dans l'être humain, mais que cette sensation ne devienne plus une prison spirituelle, et qu'elle cesse d'être utilisée pour prétendre posséder un savoir supérieur sur les ténèbres, car ressentir le vertige devant le ciel peut ouvrir à l'humilité, à l'émerveillement, à la conscience, sans jamais exiger que nous inventions un ennemi invisible pour donner du poids à notre expérience. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Nous voulons regarder autrement ce qui se passe lorsque ta couronne apparaît autour du disque noir de la lune, lorsque la lumière se retire du centre et surgit aux frontières, car il existe là une magie, celle d'un feu que l'ombre ne parvient pas à contenir entièrement, d'une lumière qui trouve encore une voie jusque sur les bords du voile, d'une puissance qui continue de rayonner jusque dans l'instant même où elle semble disparaître. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que cette couronne nous rappelle alors notre propre capacité à rayonner depuis les marges de ce qui nous recouvre. Que celles et ceux qui traversent une saison intérieure plus sombre se souviennent qu'aucun passage ne possède à lui seul la définition de leur être, que ceux qui ne voient plus clairement leur chemin sachent qu'une absence momentanée de visibilité
n'est pas une absence de direction et que chacun et chacune retrouve en lui, en elle, cette part de feu qui n'a jamais demandé au monde extérieur la permission d'exister. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Nous ne donnerons plus à la peur le langage du sacré, lorsque la peur cherche simplement à conserver son pouvoir. Nous ne qualifierons pas de sagesse toute parole qui nous demande de trembler, de nous cacher, de détourner le regard de la beauté, ou d'imaginer que l'univers attend une conjonction particulière pour libérer contre nous quelque puissance obscure. Nous conserverons notre discernement, notre liberté intérieure et cette capacité précieuse de rencontrer le mystère sans nous soumettre à lui. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que le ciel recouvre ainsi son immensité, libère de nos projections. Que la lune soit libre d'accomplir sa course sans devenir messagère de malheur. Que l'ombre soit libre de traverser la terre sans recevoir une couronne de ténèbres que nous aurions nous-mêmes posée sur elle. Que ton feu soit honoré pour ce qu'il est, astre vital, puissance brûlante, source de chaleur et de lumière sans laquelle notre monde aurait un tout autre visage. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Nous bénissons l'instant où le jour cesse de ressembler au jour, car il nous arrache à l'habitude et nous rappelle que la réalité excède infiniment ce que nous considérons comme normal. Nous bénissons ce bouleversement de quelques minutes qui nous oblige à ressentir la présence du ciel au-dessus de nous, alors que si souvent nous vivons sous lui sans même lever les yeux. Nous bénissons cette interruption qui nous restitue pour un instant notre petitesse magnifique au milieu de l'univers. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que l'éclipse ne soit donc pas consacrée aux ténèbres, mais à cette vérité que l'ombre elle-même peut révéler. Rien de ce qui cache temporairement la lumière ne peut prétendre être plus puissant qu'elle. Rien de ce qui traverse son chemin ne peut s'approprier son essence. Rien de ce qui se place devant son visage ne transforme sa nature. Et il existe une différence entre masquer et détruire, entre couvrir et éteindre, entre traverser et posséder. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Lorsque viendra l'heure où ton disque commencera de réapparaître et où le jour reprendra progressivement sa clarté avant le coucher de ton soleil, nous ne dirons pas que tu es revenu, puisque nous saurons que tu n'étais jamais parti. Nous comprendrons peut-être avec plus de profondeur que tant de choses que nous croyons perdues ne sont parfois que momentanément hors de notre champ de vision, et que nos existences elles-mêmes connaissent ces éclipses durant lesquelles l'amour, la confiance, la joie, la foi ou la puissance semble disparaître derrière un voile, sans avoir cessé pour autant d'exister. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Alors, que passent les ombres qui doivent passer, que circulent les astres selon leur trajectoire, que se rencontrent pour quelques minutes les lignes de la Terre, de la Lune et du Soleil, et que nous soyons capables de recevoir cet instant avec des consciences libres, sans fabriquer de menaces, là où le cosmos offre déjà assez de profondeur pour nous bouleverser, que nous apprenions à ne plus appeler les ténèbres tout ce que nous ne comprenons pas, que nous cessions de donner à la peur le prestige de la révélation, que nous retrouvions un sacré assez vaste pour contenir à la fois la lumière et l'ombre, sans les condamner à se faire la guerre, et que face au soleil momentanément voilé, nous sachions reconnaître en nous cette même puissance silencieuse qui continue de brûler, même lorsque personne ne semble la voir. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière. Que ton feu nous rappelle le nôtre, que ton obscurcissement nous délivre de la peur de nos propres obscurités, que ta couronne nous rappelle que la lumière trouve toujours un bord par lequel rayonner, que ton retour à nos yeux
nous enseigne que certaines choses n'ont jamais besoin de revenir parce qu'elles n'ont jamais complètement disparu. Et lorsque l'ombre aura poursuivi sa course, et lorsque la clarté remplira de nouveau entièrement le ciel, que quelque chose en nous sache, avec une certitude plus profonde que toutes les prophéties de la peur. Aucune nuit passagère ne possède le soleil, aucun voile ne possède la lumière, aucune peur ne possède notre conscience. Soleil souverain, nul voile ne défait ta lumière, nul voile ne défait notre lumière. Que cette éclipse nous trouve debout, conscients, libres de nos peurs, le regard tourné vers le ciel, sans lui prêter d'ennemis, et le cœur assez vaste pour accueillir l'ombre sans oublier la lumière. Que le soleil poursuive sa course, que la lune poursuive la sienne, et que nous nous souvenions, au milieu de leur rencontre, que le sacré n'a jamais eu besoin de la peur pour nous toucher. Ainsi soit-il. Si cette litanie résonnait positivement en vous, je vous invite à la réciter à votre tour, à la partager et à la faire circuler autour de vous. Parce que les paroles que nous déposons dans le monde participent, elles aussi, à ce que nous choisissons de nourrir. À l'heure où tant de discours appellent à craindre l'éclipse, choisissons d'offrir une autre voie. Une voie de conscience, de beauté, de magie, de souveraineté et de paix face au mystère du ciel. N'hésitez pas également à vous abonner à la chaîne. Je vous souhaite une traversée lumineuse de cette éclipse. Je vous retrouve bientôt pour une nouvelle prière ou une nouvelle litanie.